2024 masih bersihin mesin cuci dengan cara dibongkar-bongkar. Yakin gak takut rusak, Bun? Aduh, Bun, bisa-bisa rugi sampai jutaan rupiah. Bunda pernah tahu nggak kalau di dalam mesin cuci Bunda itu tabungnya sekotor ini loh. Di sini adalah tempat sisa-sisa deterjen, sisa-sisa kotoran, dan juga sisa-sisa serat kain yang dapat merusak tabung mesin cuci. Sehingga hasil pencuciannya tetap bau apek, atau bahkan ada nada kotoran yang nempel di baju. 2024 Bunda udah nggak perlu nih bongkar-bongkar mesin cuci, karena itu dapat merusak mesinnya. Mending Bunda pakai produk yang memang diformulasikan buat bersihin mesin cuci, yaitu produk pembersih mesin cuci dari Uniclean. Harganya cuma 50 ribuan aja kok, Bun. Kalau Bunda mau, silahkan check out di keranjang kuning, karena harganya lagi diskon dan gratis ongkir.